Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. People wey I wan really talk to this morning na Enogie and the wife. You know, this life, e get as e be, my people. Sometimes you go do things wey be say you go take pull your enemy leg to know wetin really dey their mouth. Sometimes you go do things wey be say you just, na your things you be dey do, but then you go come really find out say, ah, some people no really like me, or some people really hate me, or some people no know wetin I dey do, you know. Like yesterday morning when I come across Enogie wife video, the way she was lamenting, even crying and all those things, eh? For me, I feel so pity for her. I feel pity. Good morning, my brother Baba. I say, Sister Stella, I greet. Good morning. I greet you all. You know, hope you guys are doing good. I felt pity because when I saw the video, the way she was crying, she was lamenting, she was like, I was kind of really, really touched. You know, I come dey say, ah, person go just go France now, all of a sudden you come dey hear different story. Although men, e dey common o, e dey common for some men, you know. Some men, they are just born with that habit of cheating, you understand? But I just felt like, ah, this one was too quick. And then I come dey say, why will the wife carry their family matter outside? You understand? Within my mind, I come say, no, this one no be wetin women supposed to do. You don't need to bring your family issue. At least I come say, ah, she get parents, she get mother wey go fit advise her. She get mother-in-law wey she go talk to. No be social media wey be say few days ago, the husband dey saga with different people and all those things. I say, well, maybe na these people come dey laugh am, which it was true. You know, some things, sometimes, is a lesson. E good sometimes make you dey do things, dey put for enemy mouth. And why I said that is that if something no happen to you, you no go know who like you. You no go know who love you. And you no go know who hate you. Some people might be laughing with you, but deep down in their heart, they are your biggest enemy. Deep down, they are your biggest enemy. Until when something don happen to you, really, really, e happen to you. Na there you go come know who be your friend and who be your enemy. Because na about that time, some people go come out, come say, I no tell you say e go fuck you up. I no tell you say e go betray you. Yesterday, a lot of, many people become a typist. So if you go the whole of this social media, some begin jubilate, some begin dey dance, some begin dey happy, some begin dey exaggerate, I no talk am, una go scatter. If you go some people platform wey no even make video, my people, come see the way wey dem begin dey type as if say dem go typing school, dem be typist. You understand? Come see the way wey dem begin dey type, dey type, dey type, dey type. You go come know say these people really, see, dem be just dey wait make this thing happen to them. And the wife was really, really good in her, the way wey she take her the drama. The wife was really, really good in it. They should keep it up. They should keep it up. Because sometimes, you know, when your enemy feel, na wetin just I picture out yesterday for the whole scenario, but I know say na prank. But that prank, e got a lot of people talking. E make a lot of people to, like, some were feeling pain. Somebody like me, I felt bad. I felt bad because I know say, ah, I say, ah, no be this boy wey just dey tell the whole world say, I love my wife, I love my wife, I love my wife. Now wey e don comot, go one place, now e don go do another. But when I come look the girl, look the wife, I come say, no, this boy no go ever fit leave his wife, go dey date another person. But some people were happy. My people, use this thing as a lesson. No be everybody wey you tell your story go really, really happy with you. Some go dey happy for inside their mind, say, oh boy, my hand don meet am. And some go really sympathize with you with that situation. Dem go even help you out. How dem go even give you advice, how you go take come out of it. Many people turn motivational speaker yesterday. because of this thing. And many people become, dem begin move from one live video to another, live video to another, live video to another. Some come dey even dey say na e good for them. Even for my Facebook, some wey be my friend, I was seeing their comments. Me myself, I come surprise say, ah, na so these people be. So meaning, if you dey follow person, I beg you all, followers, I dey beg. If two presenter get problem, don't be angry, don't be so bitter. Don't take that bitterness. I dey always dey tell my people when we dey do politics together, don't take that bitterness inside your heart too deep. Because the time wey these people go come still settle, you yourself wey be say you be follower, you stood by that person, that person wey you dey follow, and you come take the matter too far. By the time when these presenters go come settle, the thing go come hurt you. E go come hurt you. Just see everything as seeable. Advise who you can advise, either by comment or by calling. But don't take it as if say you come be enemy of person wey be say e no quarrel with you, or person wey be say you with am no get misunderstanding. But sake of say e talk to who you like or who you love, but just take am as a normal thing in life. Take it as a normal thing in life. Dey always dey pick things and move on. Move on instantly. Because the moment you keep on dwelling in things, so we are saying, yes, my ancestors don catch them. My juju don work. My this don do. Exactly, my dear sister, typical Ogbeti wey we get about. Exactly. You understand? That's why sometimes once I don still talk to am, I go just still leave am for where e dey. Because I feel say e never grow reach that age wey be say e go come realize some kind thing say enemy wey I dey create down so for myself, I'm also creating all those enemy down for my children enemy. Is what him himself supposed to be doing now. That no be everything wey dem no call me put, I go dey put mouth. No be everything wey dem no ask me, I go dey talk. I beg you all, my people. Some people fit dey follow you, dey happy. Angela, I see you. Good morning. Some people fit dey follow you, dey happy o. And meanwhile, dem be your biggest enemy. Dem be your biggest enemy. So please, learn your lesson. Learn your lesson. There are friends who are enemy, and there are enemy who later become your best friend. That is what this life is always about. Your enemy, person wey you go feel say this person, e no even like me. This person no even a bad person. You know, e get where, oh, you dey work, okay. E get where my husband go, when my husband only start work. So, when e come see one man, one oyibo, the man skew face, e tight. I come tell my oga, I say, "This one wey skew face too. Later, he will become your best friend," because some people dey like that wey be say they like to watch you, study you before they now finally become your friend. But the one wey you just see now, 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 e go follow you open teeth, the 32 teeth, you go just see everything, and you go feel say that person na your best friend. No be your best friend o. Tomorrow, God forbid anything happen to you, na that person go first talk am say, "I no talk am. I talk am say hand go meet am." Truly, when my oga come watch these people for work, e come watch them, e come find out later say, "Ah, my wife, na true you talk o." Na that man be the best friend of my oga for that work. Baba Kingsley, I greet. So people are like that. Those that you believe that they, na yesterday now, it's a lesson. That yesterday now, Enoge, that thing wey him do, him with his wife do. Sisi, good morning. That thing wey him with his wife do, eh? That thing go really make them know who really like them and who really hate them. Who is already predicting that this their marriage or this their union no go ever work. Because depend on the calling wey dem go come dey get, say, "Ah, I tell you now, that woman no fit you." Or maybe the person go come tell him wife say, "I no tell you say Enoge just dey use you. I no tell you say Enoge go use you, dump you. Enoge is just there to get everything wey e go fit get for you. E fit get your money, e fit get document, e fit get everything through you. E go abandon you." Many don talk all those things. If I were to be them, people like that, you go mark their name. You go jot them down. Those people, you no go dey take their matter serious for your life, because make e no come be say later in life you come get problem. Because no be everybody wey follow you laugh na im be your friend. No be who follow you laugh na im be your friend. If something no happen to you, you will never know who be your friend. Because when the goddaughter come out that last night, when she come dey talk, she dey talk, dey talk, dey talk. I come see say, "This one na prank." Fini, goedemorgen, alles goed? So when I come see say the wife dey talk, "Female children, female children, because I no born boy, because I no born boy, na because I no born boy, you dey do me this, na because I no born boy." Now I come say, "I no, no man go ever leave his wife because say he no born boy. No, no. How you do well one more?" Children dey come irrespective of how God take give you. And females are blessing, my people. Na olden days, olden days. E get one thing wey I read few weeks ago, wey one man talk, one elderly man. He say na olden days when dem need warriors, warriors to take carry children go war. You know, African, we are really known for war those days, especially we from the Great Benin Empire. So they needed men. Every father needed men, boys. But when abroad come dey happen, every papa, they needed female. Na so the thing be. They needed female. Even papa wey no train a female daughter then, they all regret. Say, "Ah, why I no come dey train, why I no train my female children?" Later now, you come see say many family this time around, they no care whether na male or na female or anything. But for this life, try make you dey use some friends take dey do example. Dey test them. Dey test their ability whether they be true friend. Because somebody that is your friend might be your biggest enemy, your greatest enemy in life. Their drama yesterday, it was a prank, but it was a prank that went too far. A prank that made the whole world to believe that this thing na real. The wife na good actress. She really try. For me, when I take watch the movie, I know, I know, he will do, he will do that, my dear sister. He will do that. Although he explained that, you know, the wife, they have three little ones. So, which I believe it is really, really difficult. It's really, really difficult. If you don born close to children, wey be say, especially twins, they have na handwork o, na hand. Me, I don born children wey be say they senior. My two of my children, e no reach 1 year wey dem take senior. But I hear am. Although I was still having help o, my mother, every other person, my husband, they were there, but e dey difficult. E dey difficult. Believe me. No one woman go fit with three little one without help. E dey difficult. See, for this thing, eh? Thank you, Ifi. Thank you. Thank you so much. You know, see, for this life, eh, always, always, always. E get some kind things wey you go tell person for this world, eh? Some kind things wey you go tell person. You go come dey hear the drama for outside. Just know say that person no be your friend. Just know say no, that person no be your friend. How you go take know say friend na your friend? Friend na your friend. May I tell you? E get my own story, eh? Wey friend don do me. You know, those days wey e be say you dey do euro to euro to Africa. You know, I come dey send money through her. But she dey help somebody dey do. I come dey give her money, make she help me take go home. The moment this girl see my mom, oh my God, she tell am everything. And this na person wey be say me don already talk say, me tell am say my mama no know. But the day wey she see my mama, she carry my mama sit down, she settle down, download my mama from A to Z. How I take dey send am, you understand? How I take dey send am, she download my mother. My mama come call me, come say, "Hey, my pikin, you no get friend o." You know? you no get friend. If supposing wetin you dey use the money do, because for this life, believe me, my people, no matter how that person go be your best friend reach, always have reserve for yourself. Always have secret for yourself. Always have things that you keep that nobody, none of your friend, even if that thing take it to the grave, take am go grave, e no matter. No be everything about you you go let friends know. Because you don't know, that friend might be the one that is going behind your back that will go and destroy you. She settle down, download my mama. She no know say wetin me dey do, because me no tell am say my mama know. Wetin me dey do? She no know say my mama know. My mama dey aware of everything wetin I dey use the money dey do. But because say she feel say she be my friend, say na everything wey I know, she supposed to know. You know, when I notice say gap dey for friend, eh? If you wan really know for friend, about day if I greet Amelia, good morning. You know, if you wan know friend, eh, go buy something. You go come see say, when wetin I take know her, when I come dey distance myself from her. If I buy something, clothes wey I like, maybe we just go shop. I see clothes wey I like, I go buy. She go say she no like am. Me go buy. I go go house. Before I go know, she go pass my back, go buy the same thing wey me buy. I come dey wonder. So if me come wear my own, then I come see say another party wey we go do, she go still go wear wetin me don first wear, wey she use mouth take comot lie say this one me no like am, I no want am, I no go buy. But she go go buy am. Then me go come ask am say, ah, but you talk say you no like am. Na person just buy am give me. I come dey say, oh my God. Oh my God. So e come get where she dey work. Me come beg am say, okay, please, can you help me put my family there? Because she go dey work for Belgium. I don't know where she go. I come tell am say, can you help me put my brother there? Make he follow you dey work there. She come dey dribble me. She say she dey do cleaning o. That cleaning na black. She come say she dey do cleaning na black. I come say, okay, no problem. Since this person newly come, just help me put am make e dey follow you dey go. She come dey buy heaven and earth, dey load, dey go Africa. She no tell, till today, she no help me put down my brother. I come say, wow. But the moment she see my mama, everything wey I don first do, wey she be say she don first know from A to Z, she download all to my mama. Hey, if you see this your pikin, how e take give e papa family money, just dey send, dey go give uncle, dey go give this, dey go give that. Because na wetin me want make she know. Always suspect your friend. Suspect, no matter how that person go be your best friend reach. Always have reserve. E good make you dey catch your friend mugu. Dey catch am mugu, make e be say no be everything e go know from you. You know, you people should always mind whatever you tell a friend, because tomorrow they might use it against you. The more you are leaking everything about you to a friend, you are giving them weapon to bring you down. It is your friend, no be enemy dey come house, come kill. If Benin dey use am make parable say, if rat wey dey inside house no go tell outsider rat, dem no go ever know. Na so e be for friend. No be everything about you, you go let your friend know. Always give your friend, Okosun, good morning. Always give your friend backhand. Surprise friends with things. I go say, me no know this one o, because e get some friend wey be say, dem dey really dey poke nose. Dem wan know everything about you. Go reach your pint wey you wear. But make sure you use your number 6. Take give them wetin dem wan see. Give them wetin dem wan know. Don't allow them to know the inner you. Because the day they will know the inner you, you are gone. You are gone because you have nothing left to protect yourself. You have no reserve anymore for yourself. Everything wey dey happen to people, always see it as something that maybe one day this thing happen to this person. It might be me tomorrow. Na so I dey take dey view my life o. Na so me take dey view my life. It might be me tomorrow, but always pick the one that will benefit you inside, no matter what. You know, this life, even husband and wife dey quarrel. Wife dey keep secret o. Husband dey keep secret. We all dey keep secret. So if you can be you as a woman, you dey keep secret from your husband, then why can't you also try to keep secret also from your best friend? Don't go and naked yourself to your best friend o. Because that best friend tomorrow might be the greatest enemy you will have on earth. Because why? He don know everything about you. He don know all finish. Where you go come run go? You have no escape route anymore. So the best thing, please, I beg you all, let's learn from this drama that happened yesterday. Because that yesterday now, na lesson for Enogie and his wife to really know who care about them, to really want see their marriage scatter, to really know say, oh, this person wey I be call my friend o, so na so e be. This one wey I dey call my friend o, na so e be. So maybe many, many things wey dem come dey even dey tell the wife. Even some, they go even go as far as say, okay, this his wife now, since the man don comot, I go go dey use style dey go take over. Na so many take take people wife o. Na so many take take people wife. Me don know many people wey be say na them with their husband go gather go do something for outside, but dem go pass that their friend come tell the wife for house say, see wetin me and my wife, your husband go do for outside, to take scatter the marriage. Tomorrow, na dem go come meet the women, come dey tell am say, okay, you know say this your oga don comot, make me and you just dey. Many men dey like that. Many men dey like that. Na so e still dey for woman. Na women e just come up pass. Na women, especially once that man don enter their eye, they are ready to lie, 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 spoil everything. And the drama that the goddaughter was acting that yesterday, she really fit him. May we all see and say, Baba Egbe, good morning. May we all see and say, yes, it was a prank, but let's see it as a life lesson. Don't bring your friends into your marriage, eh? Don't do it. No matter how close you are, don't bring your friends into your marriage. No. Don't bring it. No go dey use, no go dey report your marital status to your friends for outside. No, e go backfire. Na still lesson for men, because some men dey go report their wife to their friend. Your friend wey you dey go report to, you no know whether e eye don already dey your wife. Maybe that your friend don already dey vex say you dey catch your wife mugu. E go from there enter. Na so e still be for woman. No go dey carry your husband matter go dey tell your friend. That is why I always advise my people, report your family matter to your family. No be your own family. In your own family, if you be man, carry your wife matter, go report to her own family. If you be woman, carry your husband matter, go report to your own family. They will settle it for you people. Than you go come dey call friend. The day you bring your wife down for your friend, na there you bring yourself down too. The day you bring your husband down for your friend, especially wife o, you know we women, we sabi gossip. If you wan do gossip, you wan gossip your husband, gossip am with your own family. No gossip am with your own family. E no good. You dey bring am down. If you be man, you wan gossip your wife, gossip your wife with her own family, no be with your own family. No be with your own family. Because if you go gossip your wife, if you go gossip your wife to your own family, you dey bring your wife down. You dey create enmity for your wife, for your own family. Na so e still be for the woman too. Because woman, if you go dey tell your husband matter to your own family, you dey use am disgrace your husband. Then your own family no go ever respect your husband. No matter how you go come try later, come try to polish your husband status, say, oh, na my husband buy this gold, na my husband buy this ring. The mouth wey you first use take bring am down for them, e dey their head. Dem no forget. Many go say, yes, Sister Joyce, good morning. Many go say, ah, no be you first come tell us that day say your husband no good. No be you first come tell us say your husband do this. Maybe na you now go use your hand take buy am. Especially, you know, we women, We African women, we dey always dey like to say, ah, may if husband no bring money, may I use my money take cook soup. If you don use your money cook soup finish, no go tell your family say na you use your money take cook soup. You are bringing the man down for your family. Because the day wey the man go come bring, that day dem go ask you now say, "You don finally dey bring?" You no go get word take talk again. Because you don already first tell them say your husband no dey bring feeding money. So anything wey you come dey do for yourself, say you come dey claim say na my husband dey buy am, nobody go believe you again. Nobody go believe you again. The drama that happened yesterday is a lesson. Don't bring people into your marriage. If your marriage you want to succeed, no matter how e be, husband and wife, na dem dem do quarrel for. Na marriage dem dey fight, gidigbo, gidigbo, gidigbo. Some go even break head. But you go dey tell the woman make e go, she no go go. You go dey tell the man say, "Leave this your wife now. E no good, leave am." The man no go leave am because e get wetin the man love about the woman. E get wetin the two of them love about each other wey e be say outsider no fit know. But you go say, "Ah, una just dey fight." Na, na, na. You know, some people go dey happy say, "Ah, dem dey fight o." Like many people do yesterday. Because the wife was so good in the drama that she was doing. She was so good in it, she was even crying, creating pittiness for herself. Which is a good thing. It will make them to know who really love them. If na that one e be wetin we all dey do for this social media, say make everybody just no dey go poke nose into people matter, e go for good. This social media go for get peace. No be when one go come finish your own drama, another one go come go start dey talk, "You no do am well, you no do this well, you no do that one well." No, pick wetin give you sense inside and move on with it. Pick wetin give you sense and move on with it, my people. Na so I go talk and reach this morning. Please, it's a lesson. Whatever, anything that happen in this social media, pick what you know that is good for you. You see the drama the goddaughter was doing. You know, that drama, the girl try well well. Why I say she try? Is to tell men, don't go and be sleeping with the ones you call your goddaughter, because the moment you are sleeping with your goddaughter, na so me I tell you the movie o. Na prank, but na movie. The moment you begin dey sleep with the ones you call daughter, my goddaughter, dem go see you finish. And the moment dem see you finish, then dem go see your wife finish too. Your wife no go fit talk anyhow for where dem dey. That's why you go see say some side chick for outside dey disrespect their sugar daddy wife, because the man don go disgrace their wife, go give the side chick. It's a lesson for men. Don't bring your wife down sake of say you get girlfriend outside, because men dey do am. Na wetin dey quick them. Once dem don go outside, dem go use mouth take destroy their wife. Some go even deny say dem get wife. Tomorrow, if that side chick come dey insult your wife, and the same you now, you no gree drive the woman o. Na the problem be that wey be say e dey always dey cause confusion. Say some men, their mouth, once dem don lie down with small small girls finish, the girl no come get respect for them and their wife. Na so e be. So please, it's a lesson for everybody. It was a drama, but what I pick is what I believe that many people also have to pick it. Don't jubilate over people downfall. Don't jubilate over people downfall, because the moment you are doing it, the one that you will receive tomorrow might even be greater than another person own. That is what this life is all about. That is what this life is all about. When somebody is going down, don't go and be jubilating. No, it's not good. It's not a good thing. Me, I no like am. If something happen to somebody, just pick and say, "Oh, God forbid o, no be me." How this person go feel? So you go learn from the person how that person still take handle that situation. Wey be say he or she fit still survive. You go learn, than you go go dey wear koko shoe, go dey rub powder, begin dey dance. Na your ancestors do this. No, tomorrow it might be your turn. Everything in this life is turn by turn. It's turn by turn. I greet una, my people. I thank you all this morning. Thanks for watching. Have a lovely day. Maybe later. Because this drama yesterday, video wey I be wan come do for Edo State, I no fit do am because I was like, what is really going on? But na through the goddaughter own, na I take picture say na prank. Na I take picture say na prank. The last video, I come say, okay, thank God for them. That is okay. The wife really try. We should give her kudos. We should give her kudos. At least they use it to glamour people to themselves. So they can tell the world now that they can really act good. Na so e be. Thank you all so much. Have a lovely day.